Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyakumullah. Yiántun añárar bái Muhammad Azam Hanafi zibá asé, íbar ekkán clip sibi loiya. Toi ziyán añárar ek bái ainné gurufot. Yiánor mazé íbaye hoódde, janazar namaz zodi se namaz óile, hoódde janazar namazor moidde sóna kiyá nái? Juwab, en óile íbar hotá mozin íbattú namaz hoitó mone no hoór, janazar namazoré, bolke dua hoitó mone hoór. Zeilla niki kessú maincé hoódde íba to namaz no, asóle dua, en hoiyé de hodún manúic asé. Toi báiyor hotáttu buzá giyé de híba hotá híyanor torof mail óit fare. Ala kulli hal, zetará niki hotá híyanor torof mail, hétara golot de híyanor sábetolla kessú hotá hoi zaiyír, onora kiyal gorí funiba. Ek nombor, Kuranor moidde Allah subhanahu formaiyé de munafik ókkolor sombonde, Nobi sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "ولا تصل على أحد منهم مات أبدا." Tuñí namaz no foijjó, hétara zedún mori zagói, hín honó ekzonor óiyo, honóttu no foijjó, abadan. Hén tóile zibá niki mutlok dua asé, yían mazé maincé duaye masala zibá hoór yían, át tuli óre dua goré céc ói zagói. Toi ibá hone endilla né? No. Te no dóilen te nobire hon salat hoiyé de? "ولا تصل", tuñí nomaz no foijjó mani, zibá namaze moksus asé, moksus torika loi zibá nomaz asé. Híba ki? Maincóttu ozu bana forer, hér fore imam diya forer, jomat gora forer, tokbire tahrima banda forer, hér fore asé de, sura Fatiha fora forer, Nasai mazé aiccé de aró uggwá sura foribo, hér fore durud corif fora forer, ér fore dua fora forer, ér fore salam fira forer. Ibá moksus salat. Ibár mazé diyan jinis Allaye saket gorí diyé. Híyan deki ruku ar de sujida. Te Allaye ze torika loi diyé, hé torika loi. Te namaz ibá endilla de sistem. Ibá yó namaz. Yó mutlok dua no. Duaye masala no. Te ibá uggwá moksus namaz. Yó mazé diyan jinis cúde saket goijjé cariye, Allaye. Ekkán óilde ruku ar ekkán sujida. Te zeilla niki mazur manúic, zetaráttu ruku sujida gorí no fare, hétarattú saket no ni? Ruku sujida gorí no fare, ítara icárar sáte goríbo. Hádis mazé aiccé, "فيومئ إيماء." Toi eçé yó uzur maincóttu, sámettu manúic uggwá mora íbar ruku sujida goillé maincé tar uore cirik gorer. Toi, "لحماية جناب التوحيد." Touhidor hemayatolla, touhidor asé de siyanatolla, hefazatolla. Maincé dekíle cirik gorer en hoibo buli, kintu Allar torfóttu yián ki ói giyói? Hé, hédin yián jinis maf gorí di. Baki óde namaz. Kiyá? Namazor mazé tokbire tahrima asé, asé. Janazar namazot asé. Namazor mazé jamator sáte fora foredde imam asé, eçé yó asé. Namazor mazé sura Fatiha asé, Buhárir hádis asé, eçé yó sura Fatiha asé. Namazor mazé ér fore zaid sura asé, Nasai Córifot asé, eçé yó sura zaida asé. Ér fore namazor mazé salam asé, eçé yó salam asé. Nafsu namaz, hono bec komte nai. Cúde diyan jinis saket gorí diyé Allar torfóttu. Uzuror harone, "لحماية جناب التوحيد، لحفظ التوحيد، لحفظ الناس من الشرك." Hé, maincé cirik gorer buli tháribo buli. Kafer dekíle cirik gorer en hoibo, tará mora manúic fuza gorer en hoibo buli. Te en tóile salatul janaza ibá duaul janaza no. Honíkiye zodi céñ hoódde óile, hoódde namaz hoódde óile, héçe sóna kiyá fora no forer? Te sóna fora no forer hone hoiyé? Sóna fora no forer hoiyé de no. Rewayot zibár mazé aiccé, íbar mazé sóna zikir no aiyé de. Ekkán jinis Fottíkkán jinícor mazé zikir gorá no foré. Maruf táke de óile, to zikir no goillé jiníc ar sabit óibo ói táke. Hétolla sóna yó foribó. Auzubillah, bismillah yó foribó, sóna yó foribó. Tá no buzó, yá mane sóna no foribó en no. Kessúye sóna no deké no foribó en hoiyé deri. Kiyán no deké mane no foribó dolil no. Kiyá namaz, am namaz mazé sóna asé. Tohón ki sab dile fori faribá, tolla kessú imam ókkole hoó de zikir gorá no foribó, jiníc zikir goijjá asé. Foribó. Sóna yó foribó, auzubillah yó foribó, bismillah yó foribó. Erfore sura Fatiha foribó, areggúa sura foribó. Nasair mazé aiccé. To bolke Abdullah ibn Abbas hoó de, sunnatun wa haqqun. Hono hotáre sunnot ar hókor torof nisbot goille yián hádise morfur hókumot. Iín hádise morfu. To etebare zai hoiyum de, zetará niki salatul janazare dua buli tháre, sorasor golotor uore asé tará. Sorasor golot. Salatul janaza salatun maksusatun ala sifatiha. Ze sifotor uore córiyote mocru goijjé, cáriye mocru goijjé, Allaye lamai diyé, nobiye dahá diyé, hé bafiye nomaz ibá adai gorá foribó. Héçe tuñí misá hotá hoi dua buli hoiyóre cúde motolok. Eén de ónde hoilé no óibo. Te duar mazé honikka iye, dua goitté uzu banai gorá foré ni? No foré. Manúic uggúa beuzu yó dua gorí fare. Dua goitté tokbire tahrima bana foré ni? No foré. Te héçe tokbire tahrima bana foré. Te dua goitté imam lage niki? No lage. Zar dua te gorí fare. Dua goitté salam fira foré ni? No foré. Te eçé din beggún foré. Te foré kiyá? Te nomaz de tolla. Zetará dua buli tháijje, te beci boro golot goijjé tará. Te hétara omanúic ól ziíne Kuran hádisore no buzé. Hín omanúic ól ziíne misá hotá hoó. Hoó de Mokkar mazé Kuran nazil óiye, Misiror mazé foijjé, Indiyar mazé buijjé. E misá hotá hoó diya, e misá ókkolor hotá. Toi Islamor mazé salatul janaza hoó de ibá salatun maksusatun bisifatiha, lazem adai gorá foribó, ibá nomaz, ibá nomaz. Hétolla ibá odode borabor fora foribó. Tokbire tahrima bañdí, sanaye foribó, auzubillahi foribó, bismillahi foribó. Sanat zikir no tákile yó foribó. Kessú hoó de sanat zikir no goré tokfifan. Janazar nomaz toratori foitto hoiyé, toi hétolla hoó de tokfifan ibá no foré de. Kessú yián hoór. Ar kessú hoó de hétolla jinis enka tokfif gorá, tokfif gorá no gorá yián dhoilla. Foribó, osubida nai. Oinno no, fañs wokto nomazor hamol. Foribó. Te foro osubida ki asé? Sanaye foro, auzubillahi foro, bismillahi foro, sura Fatiha foro, ar uggwá sura milo. E babe fori de, ze babe hádisor mazé aiccé. Hé, Buhárir mazé aiccé de ibár mazé sura Fatiha foitto hoiyé. Nasai Córifor mazé aiccé de ibár mazé sura Fatiha foitto hoiyé, ar uggwá sura foitto hoiyé. Hé babe cúndor gorí janazar nomaz adai goró. Golot no goijjó. Janazar nomazore dua, mutolok dua hoiyóre, duaye masala hoiyóre, misá hotá hoi no zaiyó goi honikiya. Ibá nomaz, ibá sala maksusa bisifatiha. Kama warada fish shari'a. Wa kama bayyana lana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi amaliha. Híba amol gorí dahái jinis. Hé, e babe ibá nomaz. Ibár mazé tokbire tahrima yó asé, salam ó asé, dua yó asé, hé, kerat ó asé, beggún asé. Cúde diyan jinis maf gorí diyé de, ruku ar de sójida, touhidor hefazotolla, táke samettu manúic uggwá asé de ibáre fuza goró buli, no tháre fán kafer óle. Acá gorí buzonot aiccé buli. Wallahu ta'ala a'lam.